Keerela keeshshitini ayirradda daa''ataanonke, anfummontenni gede kalqete deerrinni jawa mitiimma iillishanni afamannohu koroonu vayirese kovid tonaawonsete xibbi xa tenne yannara hala'ladunni kalqete aana jawa mitiimma iillishanni batinyu manni lubbono ba'anni hattono batinyu mannino amadamanni afamanno yaate. Xaphoomunni tenne yannara sase miiliyoone aleenni ikkanno manni woy sase miiliyoone geeshsha ikkanno manni tenne koroonu vayiresenni amadaminoha ikkanna 200,000 aleenni ikkanno manni lubbaminoti qaangannite. Xa tenne yannarano koroonu vayirese taraawo hala'ladunni iibbabbitanninna lexxitanniiti afantannohu yaate. Miinju aana hattono babbaxxinorichi aana dagoomittete heeshsho aananna wolootta hajubba aana jawa xiiwo kalaqqanni afantanno tini vayirese. Baxxinohunni kayinni ispoortete handaarinni xa tenne yannara addi additi ispoortete millimmo wo'munni wo'ma uurritete afantanno yaate. Konni koroonu vayirese kovid tonaawonsete xibbinni yaate. Addi addi heewubba tenne yannara dafantanno. Wolootuno wolootu addi addi millimmuwa uurritete afantannohu. Dagano koroonu vayirese gargadhate addi addi loossa hattono sayinsanni sokkano loosu aana hosiissanni afantannohu. Techoo addi qixxaawonkenni Sidaamu Buni labballu lekkate kaase kilabe qajeelshishaanchi Zeraye Mulu ledo hasaawa assinanni keeshshineemmoha ikkannohu tenne koroonu vayirese ledo amadisiisaminohunni xaphoomunni assitanni noo millimmo maricho labbanno hattono amadisiisantino hajubba aana hasaawa assinanni keeshshineemmoha ikkannohu Zeray wosinchonke ikkotto daafira lowo geya assine galanteemmo. Xaphoomunni hanni konni albaanni duucha hinge xaande egenninoommokki daafira Zeray ayeti yaannoha kayinsummoha ikkiro ilamoottowa, lophoottowa, godo'lootto kilabbanna hattono xaphoomunni qajeelshaanchimmakki lainohunnino haranse xawisittonkero. Xa kayisummori giddo doodhoottoha, hasi'rittoha xawisa dandaatto yaate. Eshi galaxxeemmo. Su'mi'ya Zaraye Mulu yinanni. Ilamoommohu Yirgaalamete Alaqanna yinanniwa gaxarete qawaleteeti. Yawu hakkiicho ilame lophummo gedensaanni Hawaasaati daye lophoommohu. Hakko koye Hawaasa daye lophummo gedensaanniiti lekkate kuwaase pirojekte giddo e''e lekkate kuwaase jammaroommohunna hanafo'ya Hawaasa pirojekteteeti. Hakkiinni pirojektete godo'lummohu gedensaanni addi addi kilawera mokkoranni Hawaasa Kanami B budinera maraxame kae mitto diro Hawaasi B budinera keeshshoommo. Layinki diro kayinni hakkuno maati mamooteeti yiittoro honsayina shoole amete mirateraati. Tonaa honsu honsayina shoolete yaate. Hawaasa kanama B budineraati umo asse kuwaase'ya hanafoommo kilawete deerrinni yaate dandeemmo. Hakkiinni qaxxale Dilla kanamaho, Hawaasa Carqaa Carqete, Wolayitta Peepsete, Finca Sukkaarete nna macarashaho Sidaama Bunahooti roore lowo yanna sayisoommohu. Nna kuwaase jammaroommohu yaw honsayina shoolu dirinni ikkiro uurrisoommohu kayinni lame xibbenna settunni maarote diriiti yaate. Lame kumenna settunni yaate. Lame kumenna settu maarote diri uurrisoommo yaate kuwaase. Xaphoomunni qajeelshiishaanchimmatenni mageeshshi yanna keeshshitto hanni? Ninke anfoommohu Sidaamu Buna qajeelshiishannaatina konni albaanni qajeelshootto kilawe noonso? Xaphoomunni qajeelshammatenni woy qajeelshiishaanchimmatenni keeshshootto yanna maa labbanno? Kuwaase uurrisayi hee're B budineraati asalxanyinete jammaroommo yaate qajeelsha jammaroommohuna mitto diro keeshshoommo. Lamu kuminna honsu layinki budinera waanna budinera layinki qajeelshaancho ikke lophe Lame kumenna tonnuyi kayinni gimma ማለት lame kumenna tonnuyi layinki umiti gooffeenna layinki deerrira waanna qajeelshaancho ikke budune amade lame kumenna tonneho hakko sayisoommo yaate. Lame kumenna tonaa mitto maarote dirira Sidaama Bunaho waanna qajeelshaancho ikke lamu dirira sayiseemmo gede kilawete ammararooti ledo tasmaammae budune lamu dirira amadoommo yaate. Anfummontenni gede tenne yannara yaate koroonu vayirese lowo mitiimma iillishshanni afantanno. Anfummontenni gedeno ispoortete aana iillishshino xiiwo lowo geeshsha jawate. Koroonu vayirese addi addi mitiimma iillishshanni afantannona tenne yannara ispoortete millimmo wo'munni wo'ma uurriteeti afantannohu. Hanni xa ispoortete manni, ispoortete giddo keeshshino manni, ispoortete heewo assanno manni, xaphoomunni ispoortete maate ispoorte nookkiha keeshsha mageeshshi geeshsha xiiwo kalaqqanno? Mayi macciishshamme kalaqqanno? Xaphoomunni xa ispoorte nookkiha ofolla ati qajeelshaanchohona. Godo'laanokki ledo xaadittokki, qajeelshiishittokki, heewo harisittokki keeshsha kageeshshi yanna yaatena xa lame agana ikkayi no xaphoomunnina marichi macciishshame kalaqqawo xaphoomunni maa kalaqqawo hanni ispoortete uurrinse ispoortete baxxine keeshsha? Lowohunni lowo qarraati yaate baxeemmo betele ispoortete akkawaawera ani kowaase jammare uurrisummohunni qajeelshaancho ikkummohunni jammare togoori xaade diegenninonke. Lowohunni addinta gobbate alamete deerrira qarra ikkino xibbaatina. Hakko yaa mayyaate milli yaa didandiinanni, minira fule gobbara fulle harama didandiinanni, gobba darawokki ledo godo'la didandaatto, fulte bashsho gede milli millimmo assa didandaatto, jiimete mini dino bashsho gede, jiimete fulte loosattokki gede, bashshon bashsho fooliishshonni baxxitawo duuchu duuchuri no. Bashsho diruyita wudiddire gundummo gedensaanni hawado rafte fulleemmo woyte jiime loonseemmo, gambane oosote ledo loosa dandiatto bire godo'leemmo yannara yaate. Duuchare assatto bire hawado rafte fulatto yannara. Xa kayinni hattoori dino. Xa irafteteno diyaatto, wudiddire dino, tireelinge dino, uurrite noo saateraati. Baalankare assa dandaattokki minekki calla ofolteeti. Silezi lowo geeshsha ispoortete iima beteley sayikolojete la'niro lowo geeshsha qarraho. Tecewaache togoonni sayisse diegentino. Duucha gobba harantayi sa'ino tecewachootaati. Mine mitto darga usurantawo woyte qarraho sayikolojete iima duuchu qarri daanno daafira hattee hoolate ma assa noonke yitaatenni ninke Sidaamu Buni qajeelshaano ofolline gamba yine hasaambe assa noonkeri tekinoloje abbiteworicho xaqqa'mine Sidaamu Buni ooso woyim godo'laano minensa heedhe loossata sistame kalanqe Telegiraamete guruppeeti yaate. Sidaamu su'minni Sidaamu Bunu kilabete su'minni Telegiraame fanne ka'ne hatteenniiti xa ooso loosiinsanni hee'noommo tenne yannara. Addi addi godo'laano lawishsha Daawit Teferraoo labbinori, Addis Gidey, Fiqiruu labbino godo'laano hattono wolootu millimmo assitanna addi addi viidiyo la''ate wo'naaloommona xaphoomunni Faasili katamino Meqele Saba Indertano hatto Sidaamu Bunintenni gede togo telegiraametenni yaate godo'laano millimmo assitanno gede injo kalaqate loosooti loossanni noohu. Hakkira hingeemmona Xaphoomunni xa godo'laanote keeraanchimma maa labbanno hanni? Tenne koroonu vayrese ledo amadisiisaminohunni xaphoomu mageeshshi godo'laanooti xa gaamote giddo nooti maa labbanno hanni xa keeraanchimmansa tenne yannara nooti hanni? Yiittonte gede yawo gaamonkera nooti sajjiina shoole oosooti. Sajjiina shoolente ooso ledo xaadooshshe assinanni hee'noommo. Yaa mayyaate silketeeti yaate. Hossaa deerra massitaro tadawawwalle xa'minanni hee'noommo daafira xaa geeshsha yawo keeraanchimmate noowano kaa'litaare kaa'litanni insa umonsa agadhitanni noowa milli millimmo assitanni noo gedeeti noonke marrajina. Keeraanchimmate widira hingiro yawo baalankare afa dandaattohu mirmara woy marammarrihu gedensaanniitina kayinnilla xaa geeshshano baalunku noowa danchummate noo gedeeti. Maayina xaphoomunni hanni xa hiittoo millimmooti assitahu hanni xa hiittoo hiittoo millimmo assita gede ati amaalattonsahu? Dene minensa heedhe ma dani millimmooti assitayi noohu tenne yannara? Ee milli millimmo yawu gibbete giddo loosatto minekki labbinota ikka noose yaa mayyaate? Xa mittenne gibbe giddo ikkiro tini xa ninketi beteley xa dodate iima loonsayiti woyim tinfaashete iima loonsayi tireelinge tonne woyim tonaa onte meetire geeshsha gibbete giddo hasidhaana. Anino ise laoommo daafiraati. Ee, hattee hasidhaana. Hatti nookkihu soodo guto ceate fule kae mittuyi xaadikkinni mittore assikkinni dode kae hattee biyaansi 2 kiilomeetire ikkitaa geeshsha dode noosire attenefaafesesi dancha gede assaa gede hattee loose dayihu gedensaanni minesi giddo mitte kifileno ikkito minesi giddo duucha mitto darga uurrite duucha traininge loosa dandaatto. Pushaaphioo, sitaaphioo lawaare, siiwo kubba, kowaase anxabaaxaba woyim diriivile yinayita hatto assa milli assa duuchare loosa dandiinanni daafira mitto darga uurrite duuchare loosa dandaatto daafira meeduyi gataaheri budune ooso kafaffalte loosate taaktikete looso loosa hoogate woyim goole noo loosolla loosa hoogate ikkiina hakku ka'a betele akaal biqaate lawinoricho mini giddo afi'ra dandaatto loosa dandaattorichooti. Silezi ooso hattee loossaare mittu loosi mittu loosi iima mageeshsha daqiiqa keeshshinayiro afate Mikniyaatum hattee afa hogguro gudaatu hee'ranno. Axxeqaalay daqiiqa mageeshsha loosa noonsaro hattee afate hatteeti kula hasiissaho. Albano hatti tamaarsiisa hoggeennano bire hawado fultaa woteno hattoolo loossaa xa kayinni maati baalunkuri wossanaminoreeti. Gudaatu hee'raakki gede atino la''atto daafira insa loossaa traininge viidiyote sokkahe viidiyo la'ne gamaggammeemmo. Beettu kuni hiittoo darino hiittooti bashsho uurrinshi noonso Xa shiima geya maalu iima lexxewori noonso maati ko'o beetti iima yitaata viidiyote la'ne gimgama assinummo gedensaanni ooso xa noo deerra laummo mitte saaminte loonsoommo tiriilinge geeshsha lowo geeshsha danchu uurrinshira no. Noo hadhu uurrinshira noota loossay noota uminsay xirate assitay noota laoommona hattee doogonni agara konni ka'a wudiddire aye woyteno jammarto daggaa woyte Biyaansi bashsho xibbe performaanse noosiro leyawo lamalawo adhe dayiro sajjoo kawiicho wonsha dandiinanni daafira ninke ledo xaaddanno woyte hattee taashsha dandiinanni daafira xa noo deerrinni kayinni hakkeeshsha loossaa gede hattee loossinotano ninke la'nanni xeonsare kullanni konni ka'a konnericho wonshe yinanni hattee garinniiti insa ledo xaadooshshe assinanni hee'noommo tenne yannara. Maahoyye ayirradda daa''ataanonke hasaawa assinanni hee'noommohu Sidaamu Buni labballu lekkate kaase kilabe qaru qajeelshaanchi ledooti. Hanni Sidaamu Buni labballu lekkate kaase kilabe godo'laano minensa heedhe addi addi millimmo assitayi afantannona wona xawisummontenni gede Addis Gide labbewori, Daawit Teferra Oziili labbewori hattono wolootuno millimmo assitayi afantannona millimmonsa harunsine hingeemmo. Hasaawinke ledo mitteenni keeshshe. Xaphoomunni tonaa lamalki lamala geeshshaati xa tenne yannara Itophiyu Pirimeer Liige harinse hee'neenna koroonu vayrese korkaatinni heewo uurritino tenne yannarana hanni xaphoomunni shoolki deerra amaddineti heedhinohuna noo mitiimma taashshi'rate tayxe dirinni baxxinohunni kayinni xawi'nera duucha higgine qeelantinohuna xa kayinni tenne yannara shiima geeshsha ga'labbitine hedateno la''ateno kaayyo afidhino yee hexxo asseemmona hanni xa taashshate harassite xawisittonkero aantetenni tenne mitiimma taashshitine wirro heewote widira higate yaate. Umihunni tayixe qixxaawo assinummo woyte hawado ooso niro mitte naxiweeti hendoommo waanca hoongoommohuna hattee assaakkaate tayixe umo hawado jammarreeti ooso abbate looso ooso ninke budunewa xe'inonke darga wonshate looso loonsoommo. Loonsummo gedensaanni kayinni tayixe federeeshinete haaro higge dagginotenni betele yaa mayyaate ontawu kumi assinoyi damooza yaate bashsho kaffallayihu hasi'ni gedeeti. Hatti xa ontawu kumi assinanni woyte ooso giddo nootino gobbayino abbinoommoti hatte birrenni tasmamma hoggino daafira settu beetti agurte hadhino farransiisoommori. Hakkuyi gedensaanni hakko dargi shiima geya kiftate kalaqeennanke ma assa noonke yineemmota hatte saatera raayine layinki diviziyoone yaa mayyaate supperligete ooso abbine hakkoye darga shaffanate mokkorroommo. Kayinnilla fultinonke oosonna abbinoommo ooso shiima geya wolqa afidhinota ikkitino daafira umu kaimankeema shiima geya waaga kaffalloommo. Meedinkerano no meedinke gobbaanni. Hatti yaa mayyaate giddo noonkeri beteley xa Fettiddiniuu labbe ooso, Caalaoo labbe ooso ninkewiinni tenne damoozu keezenniiti agurte hadhinohuna shiima geya hakko itte waaga kaffalsiisinonkehu yawu noo ammaaraace xaqqa'ma ikkitaa daafira yawu budune noo dargira qolate jawaante loosa hasiissanno. Oosote iima beteley silelibbonu iima woriidi daggino daafira silelibbonu iima loosate yanna adhinonke daafira wode tonnu cawooti geeshsha woyte dancha woyte wuxxeete ba'anna hattoo sayinsaati keeshshinoommohu. Hakko dargano keeshshinoommo, beteley badhee godo'litaa ooso yaa Fattudiini fuli dargaati yaate. Kiftate kalaqantinonke dargaati. Mereerohonna albaanni la'niha ikkiro Itophiyu deerrinni duucha goole eessitino kilawe heedhuro ninke kilaweeti. Yaa mayyaate? Alba qolle godo'late jawaante noonke gede leellishshinota ikkitanna badhiido kayinni shiima geya kiftate noonke daafira waaga kaffalloommo wode tonne cawatana tenne hiissa noonke layinki zuurera ooso abbate albaanni tenne gatinoha onte cawata hiitto asse guda noonke yine indegena ammaraarenke ledo gamba yine hasaambe noo ammaaraace godo'lete sistame woyim bashsho axaqqa'ne wo'mu wo'ma godo'lineemmoro lamenta baalaanse assitinote. Takalakkalano axaqqa'ano kowaase amada roorsine badhiido seekkine duucha ikkine cuunfanni godo'late loosooti loonsoommo hakkuyi ontu cawatirana. Tenne la''ate la''ateno wo'naalloommo duucha hinge xawu giddo godo'le baxxinohunni tonaa lamalki lamala hatto tonaa sayikki lamala kawa woy layinki doyicho kawa nooricho lame sase godo'lo aana la'a dandiinoommo. Hatteewa abbammoheraati. Ontu layinki zuure jammarate ontu gate hee'reennaati budunenke hasi'nanni deerrira dagginohu yitaata kulammoheraati xawisammoheraatina ontu cawoti gatawote godo'lenke siistame qayyarreeti hattee ontenta cawota wuxxeetaamma ikkine bashsho hendeemmowa iillinoommo yaate raayeemmona maati lawihe shoolki deerra ikkineeti umi zuure gundoommohuna yaa hatti maati sase naxiwenniiti badhe hingoommo umo nooti Faasiliiti Faasili sajjoo naxiwera no ninke lemiina lamalate hee'noommo Meqele lemiina honsete Giyorgisi lemiina settete yaa mayyaate mittu cawoti liyyunneteeti yaatena xaano waancu fugikkire giddo hee'noommo daafira tenne kiftete giddo massa noonke tenne cufo giddo massa noonke taata la'ne mitto Nayjeeriyaawichi zeegicha badhee godo'laaha budunenke wido abbine Lawurensi Nayjeeriya bire Meqelera godo'laahona Lawurensi yinanni beetto abbine farransiinsoommo. Godo'lete malla diilleho hakkuyi gedensaanniiti godo'le uurritinohuna lame godo'le assinoommo layinki zuure jammartuhunni mitte meedinke gobbaanni qeelammoommo mitte meedinkera Wolayitta Dicha qeelloommo. Xa albankee noo budunenni sase naxiwe xe'ne shoolki daraja amandeeti hee'noommo. Yaa mayyaate waancu fuukkire giddo hee'neennaati tini uurritinohuna duucha hedo noonke qixxaawono duuchate. Hakkuyi mereero uurritino daafira konni ka'a ikkare la'ne budunenke hiikko deerra martawo yitaata Maganu faqqadeenna wudiddire jammarreemmote la'neemmota ikkitanno. Lowo geeshsha galaxxeemmona ani xaphoomunni yaate koroonu vayirese ledo amadisiisaminohunni vayirese mannu lubbo shitaata nafa ikkituha ikkiro addi addi xa tenne yannara vayirese haadhe dagginori danchurichi no yitaati hala'lado hedo ka'anna xaphoomunni hanni ati xa dancharichooti vayirese daggu kawa laoommori dancharichooti yaattori maati hanni xa daa''atoottori woyi hedattori maati xaphoomunni tini vayirese daggu kawa yaate. Ee, te vayirese daggu kawa dancharicho laoommori maati? Mittimma laoommo, mannu gobba fule mimmito kaa'laaha, ga'a togoorichi iillaanke yee mannu baalankuwa mare kakkayishsha assaa wote baalunku fiqaadenyinnetuyti kae assaawo baalankarena hattee danchimma laoommo mite. Layinkita kayinni minesi layi'rayi no xa. Mine noo daafira oososi layi'rayi no. Atino mittoho? Anino mittoho. Mayira xa ninke xa ninkewa dayittoro duucha diro ayyaana umosi gobbaati roore saate sayinseemmohuna xa beetesebenkere ledo sayisa tayixeeti በቃ duucharicho sayinsoommohuna beteley ninkera mine sayisa oosote qaaqquullu ledo minekki layidhayi sayisa wole widoono ikkituro danchimmate yitaati hedo nooe. Sayikkiti manchu umosi agadha umosi agadha yaa mayyaate? Duuchunniiti. Xa bire umosi sagale intayi woyte umisi anga hayishshirate cee'maho nafa no. Xaa yannara kayinni saeno hayishshire sa''anno. Co'ichimmasi agadha dandiino yaate. Ee, saeno hayishshire sa''anna togoorichi noo daafira bire jawa mancho togo yite uyinoena umo anga hayishshidhukki sagale uyineennase itte. Tenne sagale itte ka'u gedensaanni angate waa abbineenna xaano itammaraati yii. Hatti yaa mayyaate yaanno yaammohera yeeti lawihe? Hatti hattoore abbitinohu hayishshi'ra afi'ni saatera hayishshi'nayite. Inna xa kayinni xa tenne yannara ayidellem hayishshi'rikki ita aguri, hayishshi'rikki uduunne amadawo dino, hayishshi'rikki qaaqquullesi amadawo dino. Hayishshi'rikki anga hayishshi'rikki mine ee kae ofollaahuno dino. Silezi tini danchumma abbiteyonke yitaati hedo nooe. Sayikkiti yawo shiima geya xa ninkera ayirriteyonkeri Itophiyu deerrinni bire hanqafammeeti keere xa'mammeemmohu, gamba yineeti hasaambeemmohu. Hattee hatteeti shiima geya bashshonni baxxiteyootilla ikkiina duuchu duuchare la'nummoro danchummare abbeyo. Loorinni roorinni maati lawe Magano la'neemmo gede, Magano heeshshineemmo gede, Magano huucci'neemmo gede, ate isi Maganoho togo assaahu yineemmo gede dininke Itophiyaho calla ikke alamete deerrira Maganoho heeshshineemmota la'noommoti danchummate iseeti. Daa''ataanonke Sidaamu Buni Labballu Lekkate Kaase Kilawe qaru qajeelshaanchi Zeraye Mulu ledo assinanni hee'noommo hasaawi sufanni afamannoha ikkannohu. Hanni xa Sidaamu Buni sai sa'u yaano tonaa lamalki lamala geeshsha harisino godo'luwa mereerinni e'ino goolla mereerinni mitte lame sase goolla geeshsha ki'newa iillinshe hingeemmo. Mitteenni keeshshino. Eshi zerish lowo geeshsha galanteemmona tenne koronu vayrese gargadhate assine hee'noonni sharrora kaa'lo assitinoe gede mitte mashalaqqe nabbawoommona mayi kaa'lo assitinoe? Tenne vayresera umihunni gaamonke deerrinni adhineemmo damoozinni tonne persente aganunni murre eessinoommo. Layinkihunni yaw umi umihunni noo tecawaachootino noo akkawaawera noo kaa'looshshe assitanni no uminsahunni. Anino ane laitto xa ane ta kulummohero Ani Itophiyu deerri aselxaanyete deerrinni kaa'looshshe assoommo tenne vayiresete kainohunni. Sase sasu qajeelshaano ledo ikkitine sase qajeelshaano yaate. Shoolina lee kumi alee ikkawo woxinni irko assitino gede Hawaasi quchumira. Hawaasi pirojektete iske pirimeer liigete geya noo aselxaanyooti gamba yine Hawaasi katami giddo xa yiittota hakkeeshshi woxe fushshine hirrayiricho hirre ka'ne uyinoommo. Sayikkita kayinni yawu Xa konni albaannino akkawaawete noo ilamootto akkawaawerano togoo xa'mo xa'mo dagganni noo daafira hattoonnino irkishsha assinanni uyinanni hee'noommo hattoo irdaata assinanni hee'noommona duuchunku noowa ispoortenyootu duuchunku noowa noo akkawaawera hattoo kaa'looshsheeti assanni noohu tenne saatera. Mayi galanteemmo daa''ataanonke xaano hasaawinke sufay afamanno xa kayinni addi xa'muwa sa'neemmoha ikkanno Zeraya Zeraya Mulu ledo addi Woy baxxitino xa'mo xa'mineemmoha ikkanno yaate. Zera qixxaawitto? Hanni danduummoro. Maayye lowo geya assine galanteemmo. Hanafammoraati. Itophiyu Pirimeer Liige giddo Sidaamu Buni gobbaanni woy Sidaamu Buna qajeelsha agurittoro qajeelshate hasi'ratto kilawe hiitteeti? Sidaamu Buna callaati. Konne ka'a diqajeelshatto ati wole? Itophiyu giddo ane iqida'ya profeshinal aselxaanye ikkate xaa geeshsha Itophiyu Pirimeer Liige giddo Sidaamu Buni qajeelshaanchooti. Wolewa hedoommotino dino. Xaa geeshsha wodani'yara nootino iseeti. Agurittorona Sidaamu Buna agurittoha ikkiro xa lawishshaho Sidaamu Buna qajeelsha agurittoro hiitte kilawe qajeelshiisha hasi'ratto Itophiyu giddo yaate? Itophiyu giddo addinta coyi'rate Sidaama Bunu kilawe agurummoro no yinannita ate umikki hedonni no yinanni kilawe qajeelsheemmo. Yaa mayyaate? Pirimeelige xa mittete iske shoolete geya hee'noommori giddo mitte ikkitanno yaate. Giyorgisi yaatto eraati? Ani yoommo. Eshi galanteemmo lowo geya assine. Wole xa'mo kayinni Itophiyu giddo godo'litawo na qajeelshiishshawo qajeelshaano mereerinni mitto godo'laancho lowo geya baxattohanna mitto qajeelshaancho lowo geya naadattoha xawisittoero. Tenne yannara duuchu godo'laano no. Ane በተለይ ane budune giddo addinta lowohunni no. Yaw mitto woshshi yoottoe daafira ikkiina gobbaannino anewa xaabbate hasi'reemmori no. Addinta ane godo'lera ikkitawo woyim tenne lekkate kuwaasera ikkitaa yeemmo ooso lowo ooso noona. Kayinni woshshi yiittoro ane budune giddo nooha Addis Gidey woshsheemmo. Mayira lawihe? Addis Gidey profeshinaalete tecawacheeti yaa dandaatto. Baahiresi laittorono, loososino yittoro, aselxaanyoota ayirrise, tacawachoota ledosi godo'litaare ayirrise, miidiya ayirrise, daggaafe ayirrise, budune mayimma mayimma'ya buduneeti yee mayimmasi aleenni loosaa beetti aleenni Addis yaa Jimmu beettooti, Aggaarote beettooti. Duucha hige wi'lanna la'neemmo. Wi'lanna la'ate. Sidaami በቃ Sidaamitte Kilabe qeelanturo yaate. Sidaamittete ooso gedeeti ikkaahuna tennenni lainohunni Addisira nooe amelekakete addinta lowote. Lowo ooso no, kayinnilla isi profeshinale tecawacheeti yinanni deerra iillino. Qajeelshaanchuna. Qajeelshishaanchu yaw ane ane yaw qajeelshiteori giddo lowohunni yaw no wossananteori noona kayinni ani xa Xa tenne yannara Pirimeer Liigete kilawe amaddino qajeelshaancho. Duuchu noona kayinni Wubetu Wubetu Abaateha egennote loosiisaho. Ani hedeemmo garino godo'lishiishaa daafira isi wido rooreemmoha lawanno. Hanni ontenka darga yaate. Golete agaraancho, gargaraancho, mereeri xawi godo'laancho, qoolu godo'laanchonna albiidi masmari godo'laancho worittonkero yaate. Mitto mittonka darga xa Itophiyu giddo godo'litanni noori giddo. Mereero alba badheenni. Goolete hanafatto. Goolete hanafaancho ምንም maymite xirixire Mesayi Ayyaanooti. Goolete gargaraanchu. Layinkiha. Gargaraanchu yaa. Fettudiini. Fettudiin Jemaal. Mereeri xawi godo'laanchi. Duuchu no aye yeemmoro diafoommona. Kabbaade xa'mo xa'moottoena. Mereero umisi dargu noonsa. Andenya iskiimere yinannihu no, layinkita kay alba qolte xiibbaari no. Iskiimere yiittoro anewa godo iskiimere yiittoro Yooseefi ani hedeemmo gari godo'la daafira yaanni noommohe. Mereero yiittoro kayinni Ozili. Atera calla ikkikki Itophiyu giddooti yaanni noommo. Ani Itophiyu deerrinniiti yaanni noommo. Itophiyu deerrinniiti yaanni noommo. ስለዚህ Itophiyu deerrira noo oosooti ane amelekaketenni. Qoolahona hasirittoro woy guraanni woy qiniiteenni ikka dandaanno. Ane teyo ayinni mayira roorsi'ritto yitootie qoola godo'litaari lamenku በቃ Addisinna Habtaamuuti giranna qiniite goranna qiniiteenni Itophiyu deerrinni no yinannireeti. Xa gooleno eessitayi noori insaati. Albaanni xa'mittore Yiggezu Boggaalete goole eessitayi nooreeti. ስለዚህ ane budune woshsha calla ikkikkinni Itophiyu deerrinni goole eessitayi nooreeti. Goole e'a gede demmo looso loossayi noose irko assitayi nooreeti wonanku woshshayi noommoeri. ስለዚህ kuri labba. Daatanonke goolete agaraancho Mesayi Ayyaano, gargaraancho Fettudiin Jemaali, mereeri xawisha godo'laancho kayinni Ozili yino, hattono qoola godo'litaare Addisinna Habtaamu, albiidi masmari godo'laancho kayinni Yiggezu Boggaaliya yino yaate. And never the like are seen again. Bruce, yes! Unbelievable! Lowo geya baxatto godo'laanchi Sidaamu mini giddoyi Addisiiti yoottohona xaphoomunni hanni xa baara widira fulleemmoha ikkana Arsene Wengerinna Alex Ferguseni giddo. Fergusen. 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 Fergusen ምንም ጥርጥር የለም። The master of the mind games. A word, A pause, a glare. It's nothing wrong with losing your temper. Baxatto kilabe Maadriid. Riyaal Maadriid korkaatu noohe? Dambete. Haransite calla mittu daqiiqa. Haransi yiittoro umihunni kuwaase amadde godo'litaareeti yaa mayyaate lawie baxeemmo aselxaanyichino noo daafiraati. Wona lame doorsha abbootto lame ikkitino daafiraatina Zidaani baxeemmo daafira Zidaan bire godo'laa garano baxeemmo. Amade aselxaanye ikkihu kawaanni budune loosiyo gara laoommo daafira Maadiriidi wido higeemmo. ¿Quién fue el mejor futbolista de todos los tiempos? ¿Quién tuvo más éxito? ¿Quién anotó más goles? ¿Quién configuró más el juego y se ganó los corazones de los fanáticos? Hoy en Fútbol 11 les mostraremos quién es el mejor en este increíble duelo. Maradooninna Peele giddoyi. Lamenka diafoommo. Afa noogittoro macciishshoottote. Lamenka diilloommo, laoommokkire dikuleemmo. Mesinna Roonaalido yiittoero. Marammuraatino. Mayira lawihe? Diafoommo ani xa insa viidiyono lowota dilaoommo. Silezi sammite su'mansa woshshi yiittoro kolishsho ikkino daafira Peele woshsheemmo ninke lawaa daafira. Kayinni godo'lete garira gamaggami yiittoro dilaoommo lowonta. Jawiidi Roonaaldonna xaa Roonaalddo giddo? Xaa Roonaalddo. Kiristiyaano Roonaalddo yaate. Mitte xirixire nookki. Roonaalddo Nazaariyo Delima. Afoommo Darbiya Biraazile hayo. Xaahu umisinni umisinni loose ane ane laishshinni umisi looso la''atto meedaho umisi xirate la''atto. Tennenni Roonaalddono iille laoommona Jawiidi Roonaalddo Biraazile iille laoommona kayi ane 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 roorshi ane mirci Kiristiyaano Roonaalddo. Of Spanish spontaneity, and usually with the appropriate tact. Pep Guardiola. He's at the volcanic end of the Bundesliga coaching scale. Passionate, combustible, totally immersed in the moment. Jurgen Klopp. Peep Gaardiyoolinna Yergen Kiloopi gidde. Peep Gaardiyoola. Duuchate coyidhanna macciishshoommo daafiraati. Peep Gaardiyoolinna duuchare isiwi rosootto gedenna addi addita isino wo'naalshubba adhootto gede xawisanna macciishshini. Ee Peep Gaardiyoola maati lawihe duuchanta kilabera Baarseloonaho looso Bayer Munikira mare looso xa Sitirano loosayi no. La''atto mariwo baalankawa hatte kilabba soorrana la''atto. Beteley godo'lete amadde godo'late taaktike soorratenni ooso duuchanta xaqqa'matenni tenne tenne lainohunni ani roore gize ane astesaasebeno hakka higgaa daafira isi maati doorshu nooe. Liyonel Mesinna Kiristiyaano Roonaaldo giddo. Wona yoommo. Kiristiyaano Roonaaldo anera mirca'yaati. Ishi jeefote ma ikkara hasiratto aantete halchokki maati hanni? Maganu danchimma kalaqeenna banxeemmo kowaase layi'neemmota ikkitanna Maganu tennenni konne xibbanni ee konni xibbinni sayiseennanke konni ka'a indegena tenne kilawenke Sidaama Bunna ninkeno aselxanyinnitete daggaafeno budunese la''ate Maganu tenne taashshe iillishonke yitaati nooe. Ayirrado daa''ataanonke Sidaamu Buni Labballu Lekkate Kaase Kilabe qaru qajeelshiishaanchi Zeraya Muluhu ledo assinoommo hasaawi konne lawanno. Hasaawinkenni addinta tashshi yita yanna sayissinoyi gede woy dancha mashalaqqe adhitino yine hexxo assineemmo yaate. Aantetenni koroonu vayirese sa'eenna yaano tini vayirese ittisanteenna yaate lekkate kaase la'neemmore woy banxeemmo lekkate kaase ispoortete millimmo wa hingeemmore assonke yaate halchineemmo yaate. Qixxaawo massaganni yaano Zeraya Muuli ledo hasaawa assanni keeshshoommohu ani Tekaane Tesfayeho. Kaameeru ogeeyye Zeraya hinkiilatenni woy Zeraya misile hinkiilatenni Iyyaasu Yaaqoobihu hattono ane misile hinkiilatenni Mubaarek Ahmedihu ledo mittenni keeshshinoommo yaate. Harunsinoonninke daafira lowo geya assine galanteemmo. Wolootu loosinke mini miillano mitteenni ninke ledo keeshshitino. Galanteemmo. Keerunni.